Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi, kessú noiya information faiyí, yiánottún yián loiyóre onárar muúntu aiccí. Te age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Ar video gán saiyóre onára zendilla niki saiba, endilla gorí onára areggúa báiyoré share gorí, zedún niki añára Rohingya koum asé, iín beggúnor hane hane zafán goríyoré endilla gorí kucíc goríba. Kiyólla iín fottí zonottú zanon zoruri óiye. Yiántu WhatsApp group or mazé duiyán voice clip duñrer. Iín fúniyoré añí kemor mazé call mariyoré information saiyí. Saiyí de kessú kessú maincóttun hálot endilla zana giyé kessú. Toi yiántun añí onáráre e hotágan hoiyúm, zedún niki añára Rohingya koum, Rohingya mozolum ókkol asé Bangladecór muhájer kemot. Tóile Bangladecór muhájer kemot mazé zedún niki añárar mozolum Rohingya koum asé, ar zedún niki student ókkol asé, fuain fonná foredde, madrasat, eskulot, ar public báiyain, oinno oinno góror familyr mitazu ókkolóre. Tóile iín beggúnoré añí e hotágan hoiyúm, fottí zon zonoré, ezzonoré no. Zedún niki muhájer kemot mazé asé, edún beggúnoré añí e hotágan hoiyúm. Eçé yiántun muúntun dui ek dinor bútore uggúa misil bair óibo Bangladecór muhájer kemot. Fottí ekkán kemor mazé endilla uggúa misil bair goríbo Bangladecór APBn fulic loi ar RSO loi, endilla uggúa misil bair óibo de yián hóbor ekkána gorí faa giyé. Toi añí e hotágan hoiyúm, eçé misilor mazé zoi dibo de eçé onoráre hoibó de, añárattún Rohingya koumor bútore duwá party dahá zar de, yián ekka ekka dahá zar. Onorá beggúne zano. Ki ARSA só, ki RSO só. Onorá student ókkolóre bicí bák, bicí zulum ókkol goríbo. Ekkána gorí information mazé endilla faa giyé. Tóile Bangladecór muhájer kemor mazé Rohingya koume ki RSO sá, ki ARSA sá? Tóile eçé comment ot RSO sá de ítara RSO sair buli hoi faribá, ar ARSA só de ítara yó ARSA só de yián hoi faribá. Hotá no buzó? Bangladecór muhájer kemor mazé onoráttu ARSA de Alekin, ARSA de RSO bec kom naiya. Beggún Rohingya hoór nam. RSO yó Rohingya buli hoór, ARSA yó Rohingya buli hoór. Tóile éçe bútore añí lombor 1 or mazé ARSA re sai añí. Onorá ki só añí hoi no fari. Añí RSO no sai, Bangladecór muhájer kemot, Arkanor bútore. E duiyán zagar mazé añí RSO no sai. Tóile onoráttuno e hotágan comment ot hoó foribó, ar zedún báiyainde fúniba, yiánor mazé úñciyar tákiba de, onorár motamot. Onoráttu RSO re gom lagile RSO sai hoi faribá, ARSA re gom lagile ARSA re sai hoi faribá. Onoráre bola zururi nái. E yián zaigói baade hoi faijjum de, ARSA hozone sar, RSO hone sar, hozone sar. Yiánottún hoi fariyum. Aziya itaré yó endilla no hoiyum, uitaré yó endilla no hoiyum. Hotá no buzó falla? RSO ye ki ham gorédde, yiáno onorá hoi faro. RSO ye hoçé ham gorédde, yiáno hoi faro. ARSA ye ki ham gorédde, yiáno hoi faro. Ar ARSA ye ki ham gorédde, hoçé asé de, yiáno hoi faro. Añáttu báñgi suri hoó no foribó. Tóile yián eddur. Ehón ARSA tonzimor mazé ziín niki báiyain ókkol asé, ARSA ziyót ze zagat asé, Arkanor bútore. Eçé ítara eddinó cúndor gorí gúm nai báiyain. cúndor gorí gúm nái, cúndor gorí feçor mazé bát nái. Fottí din hon zagat marer, hon zagat keén gorér, hon zagat keén nogorér, yiáno nohoiyúm. Ar onorá Arkanor mazé eéngorí cúndor gorí endilla asé dé, zugazug asé dé, endilla faraijja manúic loiyóre ar decóitta manúic loiyóre onorá telifón mari soó, hone hondilla ham gorédde. Ar éçe kessú kessú báiyain dé Mogór ziínne niki moótasi óiyoré boói roiyó, Mogóre etaat gorí, ar Mogór fuzá boói, Mogór fuain sáin boóiyoré, ziínne niki Mogór loiyóre muhábbot gorór, iíne ekkána bec goríyoré Arkanor mohóbot soó. Ehón hás gorí Mongdur hárir mazé agottú becbák uttora adde dóine. Onorá yián ekkána talac gorí soó, onorár báiyain, onorár Mog báiyain, onorár Mog mamu ókkol, iín keén asé, keén nái, onorá hóbor loi faribá, gom asé ki hóraf asé. Onoráre endilla goijjé iñót, iñót endilla, edún eén goijjé, edún eén goijjé, yián añár torfóttu hoói nofaijjúm. Ar noó hoiyúm. Kiyólla? Andehá biccác goillé goríba, ar andehá fúnile fúniba, nofúnile nái. Zeén niki agor agor zobanar mazé, agor agor zobanar mazé honókkán andehá hotá zodi biccác gorédde zodi óile, tar ekkán imanoré mozbut ó, eén hoiyé. Tóile yíaiyó añára zodi, añára Arkanor bútore ziíne niki añára ham goríbolla toiyari goijjí ar toiyari óiye, iíne hondilla ham gorédde, hondilla ham nogorédde, yiánoré añára becibák gom gorí mon diyóre, diyan diyóre, matáre háçaiyóre, añára fottí ekzone Arkanor mohóbot saiyó. Bangladecór mazé muhájer kemor mazé zedún niki báiyain ókkol, bóinain ókkol asó, onorá ze misil bair óibo, ibár mazé onorá zodi yián óiye de óito fare, tarár APBM pulicor adde RSOr last plan, ar honó plan nái de yián halote buzá zar. Kiyá itará plan nelai zane duwa. Plan nelai zane, manúic uggúare undila duwa, añárar Ruáingga koum óiye de endilla báiyain, guccá noóiyo. Zodi uggúa zodi mithái dedde de dekíle, mithái uggúa dile, manúic íba bicí gom. Aijja uggúa mithái diyé, hailla uggúa mithái diyé, fuor uggúa mithái diyé, duanot buwá garái, manúic íba bicí gom. Manúic íbaye zodi fottí din uggúa uggúa zodi manúic zodi mari féle, fottí din uggúa uggúa zodi rep goré maiyafuaré, toóu manúic íba gom. Zodi mithái uggúa dile. Hotá buzí faijjó né? Añárar koum óiye de besa zade koum. Yíanolla, ó báiyain, besa gile eçé duniyaré besa zai faribá de. Allar dorbarot honódin besa zai no faribá. Allar dorbarot besa gina no háçibo. Hók hók. Tuáñr áte óite, thénge óite, sóge óite, matár sul foijjonto ye. Honnóma ki háiyo, honnóma ki goijjó, honnóma ki nogoró, íin beggúnor juab tuáñr mukóttu diya noforibó. Fottí ekkán zora zorattún, zura zurattún neeli aibó de tuáñr juab. Hotá buzí faijjó né? Toi yiánoré onorá kíyal goríyoré, molokor moot uggúa gordonar cáñr mazé asé de yían onorá monot rakí, Allar Rosul báfiyoré onorá ham yíanor mazé tíaiba. Añáttu lamba gorí aziya itaré sobut goró, itaré sobut goró, itaré saiyum, itaré nosaiyum, yían hoó, yían aññí nohoiyum. Tuáñra sailé yó Arkanoré, Arkanor ziyán niki Rohingya koumor azadi asé, azadi yían faiba. Tuáñra zodi sobut nogoillé yó, goillé yó, Arkanor azadi Allattú zetokkónor mazé dibar hókum ói zaibói, etokkónor mazé fai zaiyum boi. Hotá buzí faijjó né? Toi yíanolla bóli aññí aziyar e bidiyogán hás gorí Bangladecór muhájir kemot zedún niki añárar maa bóinain ókkol, baf báiyain ókkol asé, iínolla bóli aziyar bidiyo yían. Onoráttu zodi mone hoilé, mone hoilé ek fúça uddúa ARSA re nosaiyum hoilé yó, ARSA honódin guccá noóibo. ARSA honódin Arkanor bútottu neeli nozaibógoi. Onorá zodi ARSAre ebbe nosaiyón hoileyó, RSO honódin Arkanor zobinor mazé zaiyóre eéngoríyoré dóri nofaribóu. Onorá kiyá hoi faro toó? Ítara hondhilattú hondhila goríyoré habor sobor no asé. Hotá buzí faijjó né? RSO tonzim ibá hoçé hoçé át asé dé, hoçé hoçé ki goríbou dé, hoçé hoçé ki gorá foribóu dé, iín beggún malumát onorá kessú kessú báiyainde hoi faro dé éçe bútore. Indiyar Modi zibá asé, ibá RSOr hát asé. Bizafor RSOr hát asé. Abar Bizafor añárar ibá noó. Abar Bizafor añárar ibá bóli tháriba, añárar ibá de mori giyói. Bir Bahádur hoóidde, Bizafor noó. Yían kiyál goijjó. Hotá buzí faijjó né? Bir Bahádur, Bizafor noó. Añárar Bizafor bóli tháriba abar. Toó hotábattára zodi ekkán lori gilé goiyó, onorá yíanor mazé aik nodóriyo. Étolla hoóide Bir Baháduró yá RSOr hát. Ítara íin loiyóre, íin loiyóre táa foribóu. Indiyar Modi zibá asé, Hasina búr zamai. Hasina búr zamaiye already hoói félaiyé Bangladecór añárar dhaktor angkeloré, hotá direct hoói diyé, e tui Ruáingaré Arkanor mazé repatriation nogoris. Arkanor mazé repatriation nogoris, Indiyar Modiye hoói diyé dé. Ziín asé, iín beggún bidecór mazé fasar gorí de. Bidecór mazé duñrai de. Ítara bidecór mazé settle ói zagói. Ítara eçé cánti faibóu. Yián dec añáráttu Mogor loi diya foribóu, Indiyar Modiye hoiyé dé. Hotá buzí faijjó né? Te étolla hoóidde Indiyar Modiye yián Mogor loi dibou dé. Te RSO yó Mogor loi dibou dé. Tóile Mogor loi dibou hoilé, tará Mogor fúañti sát asé hoilé, ítararé añára onorá soón nosoón onorár hotá. Mogor aññí, añárgán aññí foóila cúrut hoói diyé, aññí Mogor loi de dé, ítarar loikká aññí nái. Aññí fura Ruáingga koumor nam zedún asé, edúnoré ze niki decóre loi dibou, decóre bák gorí dibou, decólla larái gorí faribóu, Ruáingga koumor hókolla, aññí ítare sápot gorí di. Aññí ítare saái di. Arkanor zobinot. Bangladecór zobinot nosái. Aññí Bangladec yían añárálla ekkán meémandari zaga. Añára éçe meéman zaiyóre tákiyum dé, añára éçe yó ARSA nosái. Honó hátiyar dóriya nosái. Ruáingga koumor bonnai óde yían añára nosái. Hotá buzí faijjó né? Saiyó yían, uáñtu ARSA nosái hoiyé dé, yían ekkiní haçi loi, baade duñraibá saiyó. Hotá buzí faijjó né? Añára Bangladecór uore, Bangladecór bukor uore honó hátiyar dóriya nosái, Ruáingga koumor nam diyóre. Ar ze hátiyar dóribou, íte Ruáinggar namottú haçi diba. Ruáinggar nam notákeban. Ar aññí Bangladecór pablik báiyaindóre, ar hókumot ókkolóre, sorkari maincóre, fottí ekzonoré hotá yían hoiyúm, onorá yó, ziín niki onorár decór mazé hátiyar dóribou, hátiyar loi gúribou, íinoré Ruáingga, Ruáingga endilla foñsa, Ruáingga endilla cóntarac, endilla onorár mukóttu abas nofúniban. Añáráttuno gal asé abar juab dibálla. Añára Ruáingattúno ódode juab dibálla gal asé. Ruáinga hóraf, Ruáinga endilla, Ruáinga cóntarac endilla onorár mukóttu añára nofúniban. Ruáinga hodin keñsa ail bái nozade endilla koum. Ziín niki Ruáingar namor, Ruáingar nam diyóre cóntaraci gorér, iín onorár decór mazé settle óiya. Onorár decór mazé raikkó de. Onorár decór mazé ID card diyóre, onorár decór mazé nationality diyóre, endilla raikkó de iín, iín óiye de ARSOr namor gín. Añár gán aññí cíkar gorí diddi. Hotá buzí faijjó né? Onorá meérbani gorí Allar waste Ruáingga koum endilla hóraf, endilla cóntaraci goré, endilla yaba fasar goré, endilla maiyafuain fasar goré, e hotá yían onorár pablikottúno nofúniban, hókumotor maincóttuno nofúniban. Ostoro duwá tinnúa di, fistol duwá tinnúa di, thiañ hodún di, iín añára nodekíban. Mogor iínor juab añára muúntu aindar mazé onoráre muke muke juab diyum. Allah zodi basai raikké de zodi óile, zodi Ruáingga zodi hóraf óiye óile. Ar onorár ekkán golti asé, onorár ek musolman dec de hétolla, añáráre zehón mari haçiyóre duñra di féille, duñra di féler, onorá añáráre gosí loiyó, memandari goríbolla, sára dibolla, musolman hísafe, insaniyot hísafe. Añárar decór mazé yó ódode zomidar ókkol asé. Añárar decór mazé yó ódode bebsáyi manúic ókkol asé. Cúnar bebsa buli hoó, rufar bebsa buli hoó, ene bazu malor duan buli hoó, fottí ekkán zinícor endilla bebsáyi ókkol asé. Endilla bebsáyi ókkol ailé, óto cúnar duainna duwá dhái onorá dóijjo. Onorá dec yíanor mazé aiyóre basai faribó buli aiccé dé. Onorá decót aiyóre basai faribó buli aiccé dé. Onoráre cúnaiya honódin hóti nógoré toó. Íte cúnar bebsa goré dé. Cúna loiyóre honó maiyafuain fasaró gorí nofaré, morotfuain fasaró gorí nofaré, cóntaraciyo gorí nofaré. Ze niki bebsa goré, íte honó hálotor mazé cóntaraci gorí nofaré. Onorá ki goró? Onorá goró dé, íte cúna edún loiyóre aiccé ká, ítare dóriyóre cúna iín hái félai. Tuáñra cúna iín hái felaiyó dé noó néki? Bangladecór hókumote, focácone tuáñra iín hái felaiyó dé noó néki? Añára Ruáingga koumor cúna cándi iín hái felaiyó dé. Toi onorár decót aiyóre, musolmanor decót aiyóre basai faribó buli endilla gorí ainil dé. Hái cúkuriya, hái felaiyó iín ó Allar torfóttu óiye, tarár uore ekkán gozob nazil óiye dé yíano. Kiyólla gozob nazil óiye dé? Ítara edún foicá ola, edún zomidar, Allar rastar mazé hóros nógoré. Ei yíanor mazé Allah naraz óiye dé, ítarar don sompotti, ítarar cúna cándi, iínoré meçi banai félaiye dé. Ar zonor átor mazé gozob gorá faiyé dé. Yíanoré yó manilam. Aziya ítarattún 100 kezi cúna, 200 kezi cúna, endilla hoódde, éntu 1 kezi cúna loiyóre, 1 kezi cúna Allar rastar mazé dan gorí félaito, 2 kezi cúna zudi Allar rastar mazé dan gorí félaito, Arkanor zominolla hóros gorí félaito, hontú fúrai zaito né? Fúrai nozaito. Toi ítara, ítararé dei nofaré. Allar oliya ókkolóre dei nofaré. Arkanor zominolla zan dedde ítararé dei nofaré. Arkanor zominor mazé hái nofaré, dói loi nofaré de ítararé dei nofaré. Yíanolla buli ítarar cúna cándi iín Allar torfóttu endilla mamela yían óigiyoi dé. Hotá buzí faijjó né? Ar onorá honó bolazuri goijjó de noó. Onoráre Allaye gorá baiyé dé. Ar noóile onorár dilor mazé hédayot, rahámot aái zaito goi. Yá rahámot nuaiyé, kiyólla nuaiyé dé? Ó ítara endilla goijjé dé, jahéliyot goijjé dé, nize naháiyoré ar zonoré hába foré dé yían, na, yían nógoré dé, étolla buli endilla óiye dé. Acá gorí de añár maa boinain, baf báiyain ókkol, nize nahái ar zonoré hábaile bóle sókiya hána. Ar zonoré nodiyóre nize zudi fet bóraile, yían bóle thatthi bone. Yían bokíli hána. Añára bokíli hánattu basi tákiyum. Añára sókiya hánar mazé cámil óibolla fottek zonoré Allah toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone óile añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.